Digiauditi abil saavad kinnisvaraomanikud teada nüüd hoonete reaalse energiatõhususklassi. Andmeid kogub ja analüüsib R8-as tehisintellekt nimega Jenny. Igas hoones on see ebaefektiivsus sisse programmeeritud. Kui me saame selle vähemalt 25% kokkuhoidu teha hoonetes, mõnedel juhtudel ka palju rohkem, siis mingil määral või teise osa peab tegema tootjad. Energia, mida toodetakse ja tarbitakse tulevikus, peab ka muutuma rohelisemaks. Euroopa Liidus jõuti kokkuleppele, kuidas ja millised hooned hakatakse renoveerima, et energiatarbimist vähendada. Selles on ka näiteks kirjas fossiilkütustel kattelde keelamine ja kõigile uutele hoonetele päikesepaneelide paigaldamine. Meil on ju järjest läinud miinimumnõuded energiaklasside võrra kõrgemaks. Kui veel mõned aastat tagasi võis uue hoone ehitada C-energiaklassis, siis täna on miinimum A-energiaklass. Ja aastas 2030 see lävend tõuseb veelgi heite vaba hoone tasemele, mis sisuliselt tähendab seda, et see hoone peab olema väga väikese energiatarbimisega ja ei tohiks kasutada lokaalset fossiilkütust. Päikesepaneelide paigaldamine uutele hoonetele, siin ei ole midagi uut, et siin see on suht tavapärane juba ka täna Eestis, aga jah, selliste fossiilkütustel olevate katelde väljavahetamine, noh, ma ei kujuta ette, kuidas seda Eestis on võimalik läbi viia ainult omaniku rahakoti arvelt. Ja olukorras, kus noh, riigil sisuliselt sellist ühtset terviklikku nägemust eluaseme valdkonnas ei ole, et iga ministeerium tegeleb siin oma haldusalaga, siis ma ka ei kujuta ette, kuidas riik endale selle ettekujutuse loob.